Täna on siis meil finaali jõudnud 3 meeskonda. Taimi, Alu ja Groveneer. Ja kindlasti on igal ühel neist oma tugevused ja ka oma nõrkused. Kui me Taimit vaatame, siis kahtlemata nende indikaator loob väärtust, sest kes meist ei tahaks olla veendunud, et toode, mida me sööme, on hoitud õigel temperatuuril ja järelikult on ta ka värske. Samal ajal taimipoisid peaksid suutma selle väärtuse ka rahaks pöörata, et need kliendid, kellele nad oma toodet müüvad, saaksid sellest väärtusest aru ja oleksid valmis selle eest maksma. Groveneeri tugevuseks kahtlemata on see, et Groveneer on juba toimiva tootega turul. Groveneer on käivet teinud päris muljetavaldavas summas. Samal ajal mind ikkagi natukene paneb muretsema, et kas iga ostja saab selle toote paigaldamisega ise hakkama. Nii et see müügimudel, et mida müüakse ja kes selle paigaldab, vajab äkki veel veidikene lihvimist. Alu lauamäng võitis meie südamed just sellepärast, et ta on suunatud väga konkreetsele kliendile väga konkreetses segmendis. Nüüd peab Alu ära tõestama, et tõesti selle segmendi jaoks see lauamäng on see, mida nad mängivad ja mille eest nad ka maksma on valmis.